Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila Safa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ummahati wa azwajihi wa asma'ihi wa sahabati wa tabi'in wa tabi'in bi ihsan abaina wa ummahatina ajdadina jaddatina masing-masing wa nafsu khasatan mu'allif hadzal kitab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Lama tuwfiya semangsane sedo atau meninggal sapa Muhammad ibnu Rasyid rahimahullah wa ta'muru lan dadi ratu maka nahu ana panggonane Muhammad ibnu Rasyid sapa ibnu akhihi anak lanange sedulure ibnu Rasyid Amiron Najdin kang dadi ratune bangsa Najd Al-Hali kang bangsa Al-Hali rupane Abdul Aziz ibnu Mut'ibi ibnu Rasyid ittafaqa pernuju terjadi apa anhadasat anyar teka apa waqi'atun peperangan Bainal Abdul Aziz antarane Abdul Aziz al-Musaru kang den isari sapa ilaihal wa bainas Sahil Kuwaiti lan antarane Syekh Kuwait rupane Mubarak ibnu Sobah wa dzalika uta mangkono ittafaqa dure wa dzalika uta mangkono ittafaqa iku anna Mubarakan teman sedune Mubarak al-madhkura kang den turaken iku kana ana sapa Mubarak ana iku qatala teman-teman membunuh mateni sapa Mubarak ahahu ing sedulure Mubarak rupane ibnu Muhammad ibnu Sobah alladzi rupane wong kana kang ana sapa Muhammad ibnu Sobah iku hina idzin nalikane qatala iku koma jumenengi sapa Muhammad ibnu Sobah makoman ana panggonan mingki balil daulatil aliyati saking mingko beli daulatil aliyati saking sadurungi pemerintahan kang luhur fil Kuwait ing dalam Kuwait wa qatalan mateni sapa Mubarak akhahu ing sedulur Mubarak lahu kadune Mubarak ukhra kang weneh aidon halih malih akhara ya wa hosobalan gosap sapa Mubarak amalan ing pira-pira bondo to ilatan kang akeh min auladi saking anak-anake Muhammad ibnu Sobah wa akhahu Muhammad ibnu Sobah karo akhahu ngisore alladzina rupane akeh faru kang lumayu sapa auladihima sapa alladzi ya kene faru kang lumayu sapa alladzina mi iqabi saking siksane Mubarak summa inna khola ulaikal auladi nuli teman sedune pamane saking
ibu. Khala itu paman ibu, paman sang ibu mengkono anak wa huwa utawi khala ulaika aulad iku Yusuf ibnu Ibrahim iku iltaja ngungsi ilal amiri maring amir ilal amiri Abdul Aziz maring Ratu Abdul Aziz ibnu Rasid siron halikang nyuwun tulung bihadrahi ana ngersane al amir ala mubarakil madhur ing atase merangi mubarak al madhur mubarak kang ditunturaken likayastarida supaya amrih balekake sapa amir Abdul Aziz minhu saking mubarakan amrih balekake maing perkara ihtasoba kang gasap sapa mubarak hu ing ma min awali walidi ukhtihi ya amin amwali walidi ukhtihi saking pira-pira bondone anake sedulur wadone Yusuf ibnu Ibrahim fajarat mongko lumayu bainau antarane Amir Abdul Aziz wa baina ibni Sobah lan antarane Mubarak ibnu Sobah bidzalika ing dalam mengkono yastaridu mukhabarat apa mukhabarat apa mukhabaratun pira-pira ancam-ancaman alati kang bali apa mukhabaratun akhiron ing dalam akhire ila anjaza maring yen to nyawisake sapa kulun saben-saben suwiji minal fariqaini saking rombongan loro jaisan ing bala tentara alal ukhra ing atase kang weneh batasodama moko tatapan sapa kulun lan akhor fi maudhi'in ing dalem nggon perangan fi mauqi'in ing dalem nggon perangan yuqalu kang den ucapake lahu keduwene mauti apa at-tariqiyatu aran tariqiyah fakanat mongko ana apa dairatu ubengane peperangan iku ala ibnu Sobahin ing atase ibnu Sobah Baku tila mongko den patene min jaisi saking bolone ibnu Sobah apa zahau arbaati alafin kira-kira 4.000 apa zahau arba'ati alafi maqatili kira-kira 4.000 prajurit amma mubaraku anapun mubarak iku fakot naja teman-teman selamat sapa mubarak hariban halih lumayu binafsi kelawan awak dhewe mubarak ilal Kuwaiti maring Kuwait hasian halih ino khosian halih ino madhuran tur kang asor
lam tam tiora lewat apa mudatun mongso anta maroda yentol dlurung sapa Ibnu Sobain Ibnu Barok Ibnu Sobah muhtamiyan halih amrih perlindungan bibatil ajanibi kelawan sebagainya piro-piro kongkang meneh fasaatu mongko nulungi sapa ba'dul ajanib ing mubarok bil malik kelawan bondo wa bisilah ilan kelawan gaman wa akhoda mongko tumandang sapa mubarok iku yukawi nguatake sapa mubarok Abdurrahman ing Abdurrahman al-Madkuri kang den tuturake alal amir ing atase merangi Amir Ibnu Rasyid wa tafaqalan pernuju apa ing kana lamun ana opal amir rupane Ibnu Rasyid dzaka ing dalem nalikane mengkono akhoda ilairi iku masulan den tungkulake bibatil ghazawati kelawan sebagaiane pira-pira peperangan bi amakina ing dalam pira-pira panggonan baidatin kang ado aniriyati saking kutha Riyadh bantahaza mongko ngalap ing huswah sapa Ibnu Sobah fa fursatan ing kesempatan bajahaza mongko nyawisake sapa Ibnu Sobah jaisan ing bolo tentaran tahta imarati Abdul Azizi ana kekuasaane Abdul Aziz bin Abdurrahman al-Madkuri kang den turaken wa arsalan utusan sapa Ibnu Sobah ing Abdul Aziz ila Riyadh maring Riyadh listi'lai krana nguasani alaya ing atase Riyadh Fahtala mongko ngrebut sapa Abdul Aziz ing Riyadh unwatan halih meksa bahasona lan bentengi sapa Abdul Aziz ing Riyadh wa akamalan ngukumi sapa Abdul Aziz suraha ing rembukane Riyadh falama balahus mangsane tumeka khobarul Amir Ibnu Rasyid khobar falama balahu mangsane tumeka khobar al Amir ing Amir Ibnu Rasyid ada mongko bali sapa Amir Ibnu Rasyid ilaiha maring Riyadh bahasara mongko ngepung sapa Amir Ibnu Rasyid ing Riyadh malian ing dalam zaman kang suwi li ajlis tirjaiha krana amrih jabel tuwa njaluk Riyadh ata imtada sehingga dadi dawa apa hasaruha ngepung ing Riyadh sanatan ing dalam mangsa setahun sumahata suli anyar teka lahu keduwene Al-Amir lahu kadune Al-Amir fi badi qabaili indram sebagiane qabilai daerah Al-Amir al-baidati kang ada apa ma perkara surafa kang ngengokake apa ma ing Amir dan hasorya saking ngepung Riyadh fataroka moko ninggal sapa Amir ha ing Riyadh wantahazalan nyawi saking ngambil kesempatan kena fantaza moko ngambil kesempatan sapa Ibnu Mas'ud hadil hadasata ing iki perkara kang anyar teka fursatan ing kesempatan aidon hari mari fa akhraja mongko
ngetokake fa akhraja mongko ngetokake sapa Ibnu Mas'ud minariyati saking riyad jaisan ing bala tentara mujahasan hale kang den cawisake bisilahil ajanibi kelawan gamane pira-pira wong liya pastaula mongko nguasani sapa Ibnu Su'ud bi kelawan silahil ajanabi ala utairati ing atase tanah zati ing atase tanah unaisah wa buraidati lan tanah buraidah wa malan daerah yali kang nyandingi apa mahuma ing unaisah wa buraidah bin biladil qasimi saking negara aran Qasim. Wala maroat semangsane ningali sapa al daulatu pemerintah al-yatu kang luhur pemerintah pusat ya iktada moko wala maroat semangsane ningali sapa daulatu pemerintahan al-yatu kang luhur iktidaa Abdurrahman ing oleh musuhi Abdurrahman hadza rupane iki Ibnu Su'ud wa baghi lan lacuti Abdurrahman wa tatawalihi lan delurungi Abdurrahman ala sadiqiha ing ngatasé wong kang benerake daulah wa mukhalisiha lan wong kang murnikaken daulah rupane Al-Amir Ibnu Rasyid wa nuzu'a Abdurrahman lan banget sengiti Abdurrahman ilal ajanibi maring wong luar yo arsalat mongko utusan sapa daulah al-aliyah utaibatan ing bolo min asakira saking pira-pira bolone daulah aliyah al-mansuri kang den tulungi sohbatal amiri kelawan ngancani Amir Ibnu Rasyid likoto adabiri ulaika ilmarikina maring mutus labete mengkono wong kang delurung wako ma'alan nolak wakom ibahihim lan nolak lacute marikin wa tidaihim lan oleh musuhi marikin wa idfa'i sarari fitnatihim lan nyirep olone fitnai marikin al mustatiri kang mabur fasodamat mongko papakan sapa al asakiru pira-pira bolo al mansuratu kang den tulungi nocoki utawa papakan al jama'ata ing jama'al baghiyata kang lacut rupane Hizbah Ibni Su'ud korba biladil makriyati ing dalam parake negara makriyah min biladil Qasimi saking negara aran Qasim bahwa qoat mongko tumiba bainal aini antarane golongan loro apa malhamatun rukete perang apa malhamatun rukete perang kubro kang agung inhalat dadi bubar sapa malhamatun kubro an hazimatil fi'atil bahiyati saking keplayune
golongan kang lacut rupane jamaati Ibnu Mas'ud jama' Ibnu Mas'ud waktilakil asakiri lan saking oleh nguasane pira-pira tentara ida asaro ing 11 apane royatan genderane min royatihim saking pira-pira genderan jamaah bakot kana mongko teman-teman ana pol haku kang bener iku yukalu den ucapake lihatul amiri maring hadratil amir Ibnu Rasyid wajah sihilan tentarane Amir Ibnu Rasyid fi hadhil malhamati ing dalam iki peperangan khotimatun utawi ngladeni fi khamil adai ing dalam nglebur pira-pira mangsa iku tuskaru den syukuri wa bisalatun lan conto yukhlatu kang den langgengake apa zikru hanuturakan bisalah watung karulan den ingkari apa bisalah walatung karulan ora den ingkari apa bisalah wa amal manhazimuna anapun ta jamaah kang keplayu faum utaim al munhazamuna il yauma ing dalam iki dina iku mutahassinuna bir kang ngungsi iku mutahassinuna pira-pira kang ngungsi bibadi tilkal bilati ana sebagian mengkon-mengkon negara wal akasiru ta pira-pira bala al mansuratu kang den turunana ma'a juyusil Amir Ibnu Rasyid sartane bala tentara Amir Ibnu Rasyid iku mukhattikuna pira-pira kang ngepung bihim kelawan munhazimuna wa mujadduna lan pira-pira kang nemen-nemeni fitang kilihim ing dalam ngapokake munhazimuna wa kam hijamahihim lan nyegah nganiayane munhazimuna wa faqa muga-muga nulungi hum ing akasiru al mansuratu sapa Allah taala. Ini kitab ini artinya dikarangkan dah lama sekali. Ini kejadian waktu dulu. Artinya orang-orang takfiri yang sebelum berjaya ya, artinya sebelum merebut tanah Arab itu juga diperangi di sana. Jadi sebelum timbulnya aliran-aliran Wahabiyah ini atau aliran takfiri di Arab itu, Jazirah Arab itu ya biasa orang-orang bermadhab semuanya. Adapun wilayahnya kan masing-masing. Di wilayah Arab sendiri banyak di situ adalah madhabnya Imam Abu Hanif, Imam Hambali. Di sisi lain juga banyak beberapa madhab. Ada 4 madhab yang jelas itu di Jazirah Arab itu orang-orangnya bermadhab. Itu sebelum terjadi perebutan wilayah tanah Arab yang sekarang dikuasai oleh keturunan Ibnu Mas'ud. Namanya dikatakan sekarang namanya Arabiyah. Arab itu apa ya? Saudiyah kan. Arabiyah Saudiyah. Itu di Saudiyah itu dia dianukan dari Ibnu Su'ud. Jadi Ibnu Su'ud, makanya mbahnya Su'ud itu makanya dikatakan Arabiyah Saudiyah.
Jadi Arab yang pemimpinnya atau yang dulu-dulunya itu adalah penguasa awalnya adalah Ibnu Su'ud. Ini yang bisa diambil dari sini, yang jelas golongan ini dulu-dulunya juga dimusuhi. Cuma karena ya perebutan kekuasaan kemudian dengan segala cara bisa menguasai pemerintah. Ketika bisa menguasai pemerintah, maka ya leluasa untuk mengatur. Karena Pak pemerintah itu punya kekuasaan, punya dana, punya tentara. Seperti kita juga demikian nanti. Kalau paham-paham radikal, paham-paham apa namanya takfiri, bukan radikalnya, takfirinya itu berkembang, itu nanti akan bahaya. Kenapa? Ketika punya kekuasaan ya yang seperti kemarin, kalau sudah sifatnya itu kalau lihat kemungkaran suruh merubah satu dengan kekuasaan, kalau mampu, kalau enggak mampu dengan ucapan, kalau enggak mau dengan hati, sementara masih dengan hati udah bisa. Ini sudah merajuk, udah apa namanya melangkah pada ucapan. Artinya mereka itu berdakwahnya itu sudah dengan ucapan, artinya keluar-keluar kemana-mana tentang takfiri. Pokoknya ya kufur, kafir, yang bukan dari golongannya sudah berani. Karena apa? Sudah punya kekuatan, walaupun tidak besar, sudah punya kekuatan untuk apa namanya berucap. Nanti kalau sudah punya kekuatan sampai pada kekuasaan, tangan punya kekuasaan, ya akan melangkah pada kekuasaan tangan, atau ya bisa terjadi ya peperangan seperti yang di Jazirah Arab sana itu. Karena apa? Karena paham-paham itu, makanya ya dari Nahdlatul Ulama itu ada apa namanya termasuk misinya itu kan yang jelas kita itu harus tawasud lah tengah-tengah. Ya orang nemen-nemen li ngawur di ibadah sak geleme dhewe, tapi ya jangan sampai keras-keras sampai pada tahap tak paham takfiri. Ya aja ngawur, artinya Islam sholat ora apa-apa, ya jangan sampai begitu. Tapi jangan suka sampai pada orang sholat jadi kafir. Ya, karena yang menentukan kafir atau tidak itu ya Allah. Yang jelas kalau sudah bersahadat itu sudah Islam. Itu secara zahir, masalah batinnya diterima atau tidak itu urusan Allah, bukan urusan kita. Maka Nahdlatul Ulama itu ada satu gerakan namanya tawasud tengah-tengah. Artinya ya enggak miring kanan, artinya terlalu ekstrim kayak takfiri, atau miring kiri oh ya Islam sak geleme dhewe, ora salat ora apa-apa. Masalah ndak salat masih menganggap dosa itu ya itu masih umum. Tapi kalau sudah tidak sholat tidak apa-apa, itu namanya paham Islam kiri, ya terlalu meremehkan. Itu yang NU tidak mau terlalu kanan, nggak mau terlalu kiri, di tengah-tengah tawasud itu. Nah ini paham-paham Wahabiyah ini adalah paham ekstrim, terlalu kanan, terlalu apa namanya ya membesar-besarkan syariat, bahkan kalau tidak dalam golongannya termasuk orang-orang kafir. Itu yang perlu kita hati-hati seperti itu. Aqidatul wahabiyati utai hadhihi utawi iki iku aqidatul wahabiyati aqidai wahabiyah. Lama ro'a semangsa ningali sapa Ibnu Abdul Wahab anna qatini biladin nasin, teman setune wong kang manggon ana negara Najd. Teman satune wong kang manggon ana negara Najd iku baituna kang ado an alimil hadarati, saking wong alime kutha utawa kehidupane kutha. Lam yazalu mongko ora gingsir lam yazalu hale ora gingsir leren-leren sapa qatin bilatin najin iku alal basatoti ing ngatasé panemu kang lamban, penemu kang lambat, wasadzati lan kosong. Jadi kalau orang-orang Najd itu di situ ndak ada, karena sudah ndak ada
orang-orang alimnya sepi dari kehidupan kota, orang-orang pedalaman lah, maka gampang untuk dipengaruhi. Jadi orang-orang yang kosong, orang-orang pedalaman yang nggak punya ilmu, nggak pernah belajar itu gampang dipengaruhi. Kayak apa namanya, kayak apa no, kertas yang putih, mau warnai apa ya bisa saja. Ini keadaan seperti itu terjadi Najd. Ini Najd dulu kosong, tidak ada orang alim, podo-podo nanti semonggo. Di daerahmu umpama ndak ada orang alim, yang ndak ada yang tahu, wong bingung kafir takon karo soparinya terus ngamur, siapa yang warnai bisa. Maka rata-rata orang yang kena takfiri itu adalah orang-orang yang semangat tapi orang-orang yang kosong. Semangat tapi kok kosong, nanti akan kena pengaruh. Ini bermula juga demikian. Ibnu Abdul Wahab itu mempengaruhi daerah yang kosong, yang nggak ada kiainya, yang nggak ada orang-orang yang pinter di situ, dipengaruhi. Kalau yang ada orang alimnya, ya tidak berani di situ. Maka itulah namanya kebodohan itu sangat apa namanya ya, sangat jelek. Karena apa? Dengan bodoh gampang untuk dipengaruhi. Ini termasuk awal-awalnya takfir itu masuk di Najd karena jauh dari kehidupan orang-orang kota, nggak pada berpendidikan lah, bukan orang-orang berpendidikan. Fil fitrati in dalam kedatian, kot sada teman-teman nguasani alim ing ngatasi kotini bilatin najin opal jahlu bodoh hadalai meko sehingga ora tetep apa lil ulumi kedune ilmu al akliyati kang bangsa akal indahum ono sandinge koti bilatin najdin fama makanahu indam ono sandingi toti'i bilatin najin apa makanatun derajat wala rawajun lan jalan ora payu wajada mongko nemu sapa Ibnu Abdul Wahab guna kono-kono panggonan Najd fi qulubihim ing dalam pira-pira atine koti bilatin najdin. Ini kalau orang-orang kosong, orang-orang tidak tahu apa-apa, dimasuki orang yang kayak pinter ngomong, itu ya langsung diterima. Ya karena kosong betul. Kalau cuma umpama kalian masuk di orang-orang yang agamanya kosong, itu gampang sekali nanti dipengaruhi. Kalau kamu bisa, tapi kalau kamu bisa, kamu pinter masuk di orang-orang yang bodoh-bodoh, orang-orang yang kosong itu gampang. Makanya kamu jangan jadi orang-orang yang bodoh biar tidak gampang untuk dipengaruhi orang. Ini bermula dari situ, orang-orang Najd itu ya termasuk orang-orang yang apa ya rendah derajatnya, kan tidak punya ilmu, ya gampang untuk dimasuki paham. Ma ing perkara wa kung tema iku solihun kang bagus li ayya zara'a krana yen to nandur sapa Ibnu Abdul Wahab ing dalam Najd buturul fasati ing wijine kerusakan mimanya tane perkara kanat kang ana apa nafsune Muhammad Ibnu Abdul Wahab iku tunazau condong ilai maring ma wa tamani ilan ngarep-ngarep apa nafsuhu ing dan ngarep-ngarep apa nafsu ing awake Muhammad Abdul Wahab iklawan ma mingko dimi zaman saking tekone zaman bahwa utawi ma ikwal kusulu hasil ala riyasatin ing atase dadi pemimpin azimatin kang agung ya nalu kang merkoleh sapa Ibnu Abdul Wahab ing riyasah bismi dini kelawan aran agama it kana krana ana sapa Ibnu Abdul Wahab laha muka-muka bendoni, ini jumlah muqtaridho,
laha muga-muga bendone ing Ibnu Abdul Wahab sapa Allah id kana krana ana sapa Ibnu Abdul Wahab iku ya takitu. Jadi laha yaullahu itu jumlah mu'taridho, gak ada hubungannya dengan id kana. Maka kalau dimaknani ya langsungnya id kana ya takitu. Iku ya takitu nekotake sapa Muhammad sapa Ibnu Abdullah ana nubuwati teman satune kenabian iku lam takun ora ana apa nubyah illa biriyasa illa riyasatan angin ing dadi pengarep utawa pemimpin wasala kang tumeka ilaiha maring riyasah apa dahatul basyari kelicikane manusia, kelicikane menungso, hina saat tanalikane nulungi ing dahatal basyari apa durufu keadaan alaiha ing atase dahatal basyari baina dhuhranai qaumin antarane nggon ngedeng lorone kaum al jahilina pira-pira kang bodho laisa kang ora ana iku lahum kaduwene kaum jahilin minal ilmi sang ilmu apa nasibun tuntuman wa haitsu in anallaha lan nalikane lan sekiranya teman Allah iku qad irtaja teman-teman buntoni sapa Allah baban nubuwati ing pintu kenabian ba'da khatimin anbiya sawise pungkasane para nabi rupane Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam lam tajid mangkora nemu sapa Ibnu Abdul Wahab bin husuli maring hasil ala amniyati ing ngatasé pangarep-ngarepe ala umniyati ing ngatasé pangarep-ngarepe Muhammad Ibnu Abdul Wahab tariqan ing dalan baina ulaikal an'ami baina ulaikal an'ami ing dalam antara mangkono-mangkono wong kang kaya raja kaya binatang ing dalam mangkono-mangkono pira-pira wong kang kaya raja itu binatang li illa iyadda'a angin yen to ngaku-ngaku sapa Ibnu Abdul Wahab yen ana Abdul Wahab iku mujaddidun kang nyar-nyari fitini ing dalam agama mustahidun tur kang nyar-nyari fi ahkami ing dalam pira-pira hukumi al-addin pahamala mongko nanggungake hu ing Muhammad Ibnu Abdullah apa hadal amru iki perkara angka farayan to ngufurake sapa Ibnu Abdul Wahab ngufurake jami'at tawaifil muslimina sekabehane pira-pira pantane wong muslim wa ja'alan dadakan sapa Ibnu Abdul Wahab ing tawaifil muslimi musyrikina ing pira-pira kang musyrik bal aswa'a balik kang luwih ala apane halan tingkai wa asyatulan luwih banget apane kufure wa dolalan sasare. Jadi satu ini termasuk satu cara yang dianggap licik. Jadi kalau mau jadi pemimpin itu mau jadi orang sukses ya harus jadi pemimpin. Kalau mau jadi nabi tidak mungkin karena pintu nabi sudah tertutup. Maka dia mengatakan bukan nabi tapi orang-orang yang memperbarui agama. Jadi memperbarui artinya orang-orang yang dulu sebelum Ibnu Abdul Wahab adalah orang-orang yang sesat, Islamnya sesat semuanya. Maka dia perbarui. Kalau enggak masuk pembaharuan berarti termasuk orang-orang yang sesat dan yang dipengaruhi adalah orang-orang yang kosong, orang-orang yang enggak punya pendidikan. Orang Arab itu kalau sudah di dalam itu enggak ada pendidikan sama sekali, kabeh buta huruf semuanya.
isone pokoknya ngertine pokoknya nang kono ya angon ya nandur angon nandur, ndak ada yang dagang itu ndak ada. Jadi orang-orang Arab itu kalau yang di pedalaman iku isine ya wong tua buta huruf semuanya, wis buta huruf ya ya namanya orang dulu. Sekarang saja kalau di Indonesia kalau di pedalaman itu yang nggak bisa keluar kemana-mana ya rata-rata ya buta huruf, orang-orang kubu itu, orang-orang apa namanya pedalaman itu rata-rata ya buta huruf. Karena apa? Tidak pernah membaca, tidak pernah tahu dunia luar, ya gampang dipengaruhi kalau ada yang mempengaruhi. Termasuk ini orang-orang Najd dulu ketika itu kosong ya orang-orang bodoh semuanya. Karena orang bodoh ya dimasuki pas dengan keadaannya ya enak-enak saja. Tapi yang jelas sebelum seperti sekarang ini paham-paham radikal itu, paham-paham takfiri ditolak di mana-mana. Ini malah ya yang jelas itu yang saya sampaikan tadi, Arab dulu itu ya bermadhab. Sekarang saja di sana apa namanya pahamnya itu Wahabiyah, pahamnya Wahabiyah yang terkenal dengan paham takfiri. Pokoknya kufur semuanya yang tidak sepaham dengan dia. Fa'amata fa'amita mokon nejo iku ya fa'amita mokon nejo sapa Muhammad sapa Ibnu Abdullah ilal ayati maring pira-pira ayat Al-Qur'an yati kang basa Qur'an nazilati kang temurun bil musyrikin ente wong musyrik faja'ala mokon dadekake sapa Ibnu Abdullah ing ayat amatan kang umum samilatan kang mengko di jami'il muslimina maring sakabehane pira-pira muslim alladzina rupane wong akeh ya zuruna kang padha ziarah sapa muslimin kubran nabi ing kuburane making makame nabi ni muslimin sallallahu alaihi wasallam. Jadi pokoknya orang-orang yang ziarah ke makamnya Rasul itu dikatakan orang-orang yang musyrik. Jadi ayat-ayat musyrik juga ditujukan pada orang-orang muslim yang ziarah ke makamnya Rasul. Maka siapa yang ziarah ke makamnya Rasul menurut paham-paham Wahabiyah ini atau takfiri dia termasuk orang-orang yang kufur. Kalau kufur itu perbuatannya orangnya namanya kafir. Nah kalau sudah kafir ya dihukumi orang kafir, halal darahnya, halal hartanya. Itu yang paling mengkhawatirkan, yang paling sesat itu nanti. Awalnya bagus, secara tampak seperti bagus, tapi nanti akhirnya akan melangkah pada takfiri, kemudian menganggap kufur, menganggap halal semuanya nanti. Itulah kesesatan yang luar biasa. Wa yastafa'unalan amri syafaat sapa muslimin nabi iklan kanjeng nabi ila rabbihim maring pangerane muslimin jaluk syafaat nang nabi. Itu termasuk orang-orang yang minta pertolongan pada nabi, artinya berdoa pada nabi, tawasul lah pada nabi, dianggap itu orang-orang kafir. Nabadha halih buang waru adhari ono arah-arah burine Ibnu Abdul Wahab ulama ing sekabane perkara khalafa kang nulayani apa ma'amanihi ing pira-pira pengangen-angene al batilati kang batil wasawalat lan mais-maisi bu ing Ibnu Abdul Wahab lahu maring ma apa nafsune Ibnu Abdul Wahab al amaratu kang akeh perintah bisui kelawan Allah min ahadisi saking pira-pira hadis min ahadisi sayyidil mursalin saking pira-pira hadis sayyidil mursalin ya Nabi Muhammad. Jadi dihiasi, jadi perkataan itu dalilnya dimuat juga dalilnya, oh ini Nabi mengatakan seperti ini. Jadi ketika melakukan sesuatu ya punya dasarnya dari Nabi. Wa aqwalil a'immati dinilan pira-pira qauli pira-pira imami agama wal mustahidina lan pira-pira mustahid
hatta annahu sehingga teman satune Ibnu Abdul Wahab iku lama ro'a semangsa ningali sapa Ibnu Abdul Wahab al isma ing isma musa timan hari kang merlawani lima maring perkara ibtada kang ngaku-ngaku kang gawe bid'ah kena sapa Ibnu Abdullah ing ma ya ingka angkara mongko ingkar sapa Ibnu Abdul Wahab ing isma. Kalau ada isma yang tidak sesuai dengan dengan pendapatnya ya enggak disetujui. Kalau perkara-perkara yang sesuai itu dia ambil walaupun dari ulama. Jadi kalau ulama-ulama mengatakan pas sesuai dengan hatinya, sesuai dengan pendapatnya, loh ulama ini aja mengatakan begini. Namanya ulama itu kan beda pendapat. Jadi diambil-ambil yang kira-kira itu cocok dengan pendapatnya. Wa angkara mongko ingkar sapa Abdul ing isma min aslihi saking asali isma. Bakula dawuh sapa Ibnu Abdul Wahab la ara ora ningali sapa ingsun linasi maring menungso badha kitab bila sawise kitab Allah alih rupane kitab jamaah kang ngumpulake apa kitab wa amangka madai wa amangka madai so apa kitab kulurot bin ing saben-saben perkara kang teles waya bisinan perkara kang garing rot bin teles ya bisin garing wa tahu falalan etok-etok lali sapa Ibnu Abdul Wahab ama saking perkara kang teka biklamat apa kitabullah kitab Allah min qauli ta'ala saking dawuh Allah taala wa man uta sapane wa iku yabtahi golek sapa man hoiresa bil mukmine sak liyane dalane wong mukmin ya nuwali mongko ngengokaken sapa ingsun ing man ma ing para tawala kang mengo sapa man wa nuslihi lan manggungake sapa ingsun ing man jana ma ing neraka jahanam wa saat lan iku sa'alolone apa jahanam apa masiron gon baline wa may yabtahi sabil mukmin barang siapa yang mencari jalan selain jalannya orang mukmin mencari selain jalan orang mukmin gawe karepe dhewe lho artinya siapa yang mencari jalan selain jalannya orang mukmin itu berarti mencari jalan semaunya sendiri. Ini kan begitu. Siapa yang mencari jalan yabtahi amri ghairasa bil mukminin selain jalan orang mukmin, maka ya Allah akan memalingkan kemudian akan memasukkan pada jahanam. Lah ini Muhammad Ibnu Abdul Wahab dan pengikutnya itu yang menafsiri Al-Quran dengan pendapat sendiri, tidak mau mencari sabilil mukminin. Yang penting awake dhewe cocok ya wis ditafsiri seperti itu. Ini akan melanggar pada ayat-ayat ini. Maka kita itu tidak boleh kita menafsiri sendiri, kita harus ikut orang-orang yang kompeten, orang-orang yang mukmin yang memang ahli. Ala anau ingatasi Ibnu Abdul Wahab iku lami yakhud orang ngalap sapa Ibnu Abdul Wahab min kitabillah saking kitab Allah ilama angin perkara nazala kang tumurun apa fil musyrikina ing dalam pira-pira musyrik minal ayati saking pira-pira ayat fa awala mongkon nakwili sapa Ibnu Abdul Wahab ing ayat zulman kelawan nganiaya minhu saking Ibnu Abdul Wahab wa tajasaro lan wa tajasara lan ngandalake sapa Ibnu Abdul Wahab Allah ing ngatasi Allah takwilan ing takwil yusahilu kang gampangake apa takwil lahu maring Ibnu Abdul Wahab al khusula ing ngasilaken
ala niati ing atase pengarep-ngarepane Ibnu Abdul Wahhab wa dzalika utai mengkono fa awwala iku bi anhamala kelawan nanggungake sapa Ibnu Abdul Wahhab ing ayat al muslimina ing atase pira-pira muslim Baka fara mongko ngufrake sapa Ibnu Abdul Wahhab ing muslimina mundu siat sitamiati amin awit saking 600 tahun bahadzaro lan nganggurake sapa Ibnu Wahhab di ma'ahum ing ketiye muslimin wa ibah amalim lan menangake bondone muslimin wa ja'alan dadakan sapa Ibnu Abdul Wahhab biladahum ing negarane muslimin bilada harbin ing negara perang bilada harbin ing negara perang. Jadi kalau tidak sesuai dengan pahamnya itu dikatakan negara-negara yang wajib diperangi, termasuk golongan-golongan Islam yang ada di Indonesia yang takfiri itu tidak mau mengakui tentang Indonesia. Dikatakan Indonesia itu adalah negara-negara kafir, negara-negara yang harus diperangi. Kalau tidak memerangi itu nanti ya dosa. Itu paham-paham mereka seperti itu. Jadi paham-paham takfiri nanti melajunya pada pemberontakan nanti. Maka kita yang di bawah itu juga ada komando dari pusat, artinya dari PB, pengurus besar Nahdlatul Ulama, ya kita itu setidaknya memagari diri kita, keluarga kita, masyarakat kita sebisa mungkin menerangkan tentang bahaya paham-paham takfiri. Ya bisa menerangkan kalau paham. Nah kalau kamu tidak paham tentang paham takfiri, mau diterangkan apa? Paham dulu. Satu, bahwasanya paham takfiri itu munculnya belum lama. Kalau belum lama berarti itulah paham yang baru. Kemudian paham itu mengkafirkan orang-orang sebelumnya 600 tahun sebelum dia dianggap kafir semuanya. Berarti itu ya tidak benar, dari situ itu sudah tidak benar. Kemudian mengkafirkan semua orang kalau tidak sepahamnya, padahal ya sama-sama sholatnya, sama-sama syahadatnya, tapi kalau tidak sepaham itu dianggap bukan orang Islam. Itu sesat luar biasa nanti. Kalau sudah begitu dia menghalalkan orang-orang yang tidak Islam, yang dikatakan tidak Islam, termasuk negara-negaranya yang tidak Islami, artinya tidak kalau sekarang itu ya tidak terpusat, bukan khilafah, itu dikatakan negara-negara tauhid, negara-negara ya pokoknya perlu diperangi. Itu kemungkaran yang luar biasa. Itu harus menghalang sebagai seorang Nahdiyin, ahli sunnah wal jamaah, Nahdiyah, itu juga harus menghalang. Sebenarnya tadi satu menghalang untuk diri kita sendiri, kerabat kita, lingkungan kita, itu andil kita seperti itu. Dan bisa begitu kalau kita paham. Waqat kala teman-teman dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadis Jibril ing dalam hadis Jibril kama qatran fi sahihaini ing dalam Bukhari Muslim. Al Islamu ta Islam iku antasyada yen naksane sira an kelakon iku la ilaha illallah wa anna Muhammadan lan Muhammad iku Rasulullah, utusane Allah. Islam itu apa sih? Islam itu tasyhadu alla ilaha illallah. Jadi antasyhada ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Itu dikatakan Islam itu kalau sudah memberikan kesaksian. Orang kalau sudah memberikan kesaksian dengan melafat, tapi ya dengan melafat. Melafat itu mengucapkan. Orang kalau sudah mengucapkan saya bersaksi bahwasanya tidak ada Tuhan kecuali Allah, dan saya pun bersaksi bahwa Muhammad itu utusan Allah. Kalau sudah mengucapkan seperti itu kata Nabi dalam hadis Jibril, itu sudah dikatakan orang Muslim, orang Islam.
Jadi masalah maksiat itu namanya orang muslim yang maksiat, orang Islam yang maksiat. Orang Islam kok tidak mau sholat umpama, itu namanya orang Islam yang maksiat, tapi tetap Islam. Orang Islam tidak mau zakat, itu namanya Islam yang maksiat, Islam yang mau zakat. Orang Islam tidak mau sedekah, pelit, itu namanya adalah orang Islam yang maksiat juga, tapi tetap Islam, tidak mengeluarkan dari Islam. Tapi paham-paham ini itu kalau sudah tidak sesuai atau melanggar aturan Islam dikatakan bukan orang Islam. Itu kesalahan yang luar biasa, dipahami secara akal saja tidak bisa lagi. Kayak orang Indonesia lah ya. Orang Indonesia itu ada yang nyolong, itu namanya orang Indonesia yang nyolong, tapi tetap masih orang Indonesia. Ada orang Islam tidak mau bayar, orang Islam Indonesia tidak mau bayar pajak, itu namanya orang Indonesia yang melanggar hukum, tidak mau bayar pajak, tapi tetap masih dalam koridor orang Indonesia. Tetap seperti itu. Termasuk kita juga harus memberikan kepahaman pada diri kita dan orang lain. Pokoknya asal sudah berkata, sudah memberikan kesaksian dengan ucapan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, itu sudah Islam. Kemaksiatan yang dia lakukan tidak mengeluarkan dari Islam, ya tetap dosa tetap dosa. Nah, tapi paham takfiri ini tidak seperti itu, pokoknya nggak sesuai dengan aturannya, dia sudah keluar dari Islam. Itu kesalahan yang sangat luar biasa. Al-hadisa maca sira terus hadis wa fi sahihain lan ing dalam kitab Bukhari Muslimin hadis Umar saking hadis Umar bunyat dan jenengaken awal Islam ala khamsin ing atase 5. Rupane syahadatu naksani teman kelakon iku la ilaha illallah la ilaha illallah pangeran iku maujud illallah angin Allah wa anna Muhammadan teman Muhammad iku abdu kaulan Allah wa rasulullah lan utusane Allah. Al-hadisa maca sira terus seseba qalulan dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa lau li wafti Abdul Qais maring pantane Abdul Qais amuru perintah sapa ingsun kum ing sira kabeh bil imani kelawan iman billahi kelawan Allah wa dawuh ijane Allah atatruna ana tawara sira kabeh ma ing opal iman billahi kelawan Allah wa dawuh ijane Allah syahadatun ya iku huwa utawi iman billah iku syahadatun naksani an kelakuan iku la ilaha orang panggilan kumajud ilallah angin Allah wa anna Muhammadan lan teman Muhammad iku rasulullah utusane Allah. Al-hadis maca sira sak teruse hadis kamasi sahihaini. Itu pertemuan hari ini intinya satu yang perlu kita ambil kemudian masukkan dalam hati. Islam itu pokoknya asal sudah bersaksi tidak ada Tuhan kecuali Allah dan Muhammad itu utusan Allah, dengan bersyahadat lah. Kalau sudah itu berarti sudah dikatakan orang Islam. Adapun dia belum melakukan sholat berarti orang Islam yang belum sholat tapi masih tetap Islam. Secara hukum loh, secara hukum zahir. Masalah hukum batinnya dalamnya itu kita tidak boleh ikut campur, itu urusannya Allah. Urusan dunia kita siapa yang sudah bersyahadat itu sudah Islam. Masalah Islamnya tidak terima oleh Allah itu urusan Allah, bukan urusan kita. Urusan kita pokoknya yang penting bersyahadat dikatakan orang Islam. Tapi paham takfiri enggak. Paham takfiri itu kalau tidak sesuai dengan syariatnya, tidak sesuai dengan
peraturannya tidak sesuai dengan kaidahnya, akidahnya, dia termasuk bukan orang-orang Islam walaupun bersyahadat, walaupun sholat, walaupun zakat, walaupun haji, walaupun melakukan hal-hal yang lainnya. Termasuk tadi, kok ada orang Islam kok ziarah makamnya Rasul, itu dikatakan orang-orang yang sudah kufur, yang sudah kafir, keluar dari Islam, bukan orang Islam lagi. Padahal Nabi nggak mengatakan seperti itu. Nabi itu pokoknya sudah mengatakan Islam itu adalah bersaksi tidak ada Tuhan kecuali Allah dan Muhammad utusan Allah. Itu intinya seperti itu. Jadi kesalahan takfir itu yang luar biasa, mengkafirkan orang yang Islam. Namanya mengkafirkan orang Islam itu ya kafir sendiri, akan balik pada dirinya sendiri. Siapa yang mengkafirkan orang Islam, maka kekafiran balik pada diri sendiri. Itu yang perlu kita jaga seperti itu. Sekali lagi, camkan pada diri kita masing-masing bahwasanya Islam itu kalau sudah bersyahadat itu dikatakan Islam, walaupun dia tokoh nggak sholat atau belum sholat, nggak zakat, nggak haji, itu orang Islam yang lagi maksiat, tapi tetap Islam. Kemudian urusan sah Islam atau tidak bukan urusan manusia, tapi urusannya Allah, urusannya malaikat yang tahu hal-hal yang gaib sampai dalam hati. Urusannya manusia hanya sampai pada yang zahir, yang kelihatan saja. Itu saja mungkin pertemuan hari ini. Kita tutup dengan doa kafaratul majelis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Astaghfirullah al-baraya, astaghfirullah innal khataya Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan salihan. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah, ya Rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.